Hello my dear students of grade 9. Shall we start your grade 9 unit 8 pupils book activities now? Are you ready? Success through creativity is our topic for today's lesson. Success කියන්නේ මොකද්ද? Success කියන්නේ සාර්ථකත්වය කියන එක. Through creativity. දැන් පුතාලා හැමෝටම තියෙනව නේද ක්‍රියේටිවිටි කියන දේ. ඒ කියන්නේ නිර්මාණශීලී හැකියාවන් පුතාලට තියෙනවනේ. එක එක දේවල් හදන්න, එක එක දේවල් අලුතෙන් නිර්මාණය කරන්න. සමහර වෙලාවට ෆිසිකල් ඔබ්ජෙක්ට් එකක් වෙන්න පුළුවන්, සින්දුවක් ලියන්න වෙන්න පුළුවන්. ඒ ඕනම දෙයක් අපිට නිර්මාණශීලී හැකියාවකින් කරන ඕනම දෙයක් ක්‍රියේටිවිටි අතටද ගන්න පුළුවන්. Let's see what we are going to talk about in this unit while learning many important things. You will learn many things. Out of them, the focal points of today's lesson are relative pronouns, adding commas where necessary, asking questions and writing instructions. Relative pronouns යටතේ subject, object, possessive කියලා කොටස් තුනක් පුතාලා ඉගෙන ගන්නවා. Adding commas where necessary කියනකොට පුතාලා දන්නවනේ කමා එකක් පාවිච්චි කරන තැන්. Where necessary කියන්නේ අවශ්‍ය තැනකදී විතරක් කමා එක පාවිච්චි කරන්න අපි ඉගෙන ගන්නවා. හිතන හිතන තැන්වල හරිම නිවැරදිම තැන දන්නේ නැතුව කමාස් පාවිච්චි කරන්න බෑ. Asking questions කියනකොට ප්‍රශ්න අහනවා අපි what, how, when, why, how long වගේ විවිධ ආකාරවලින් පටන් අරගෙන විවිධ උත්තරවලට අවශ්‍ය විදිහේ ප්‍රශ්න අහන්නත් අපි ඉගෙන ගන්නවා. Writing instructions කියනකොට යමක් කරන්න උපදෙස් දෙන්නේ කොහොමද කියන එකත් අපි ඉගෙන ගන්නවා. Activity 1 is a role play. Now you are used to do role plays. You know that you have to take different roles and act out. Three friends are talking about an exhibition that is going to be held in their school. Have you had exhibitions in your school? ඒ කියන්නේ පුතාලගේ ඉස්කෝලවලත් තිබිලා තියෙනවද ප්‍රදර්ශන? තියලා තියෙනව නේද? ගොඩාක් පොත් ප්‍රදර්ශන. එතකොට පරිසරය සම්බන්ධයෙන් අපි හදන සමහර නිර්මාණාත්මක දේවල් සම්බන්ධයෙන් ප්‍රදර්ශන තියෙන්න පුළුවන්. චිත්‍ර ප්‍රදර්ශන තියෙන්න පුළුවන්. There are different kinds of exhibitions. So let's see what exhibition they are talking about. Lasith and Abdul and also Radha are the characters we can see here. Lasith, I've just heard something that will make you all happy. I've just heard කියලා ලසිත් පටන් ගන්නවා. I've කිව්වම I have කියන එක පුතාලා දන්නවා. Contracted form එක, short form එක I have කියන එකේ I've just heard. Just heard කියනකොට මේ දැන් තමයි මම ඇහුවේ මේ ගැන. Something that will make you all happy. Just heard. යමක් මම දැනගත්තා මේ දැන් ඒක හැමෝම සතුටු වෙන විදිහේ දෙයක්. අබ්දුල්, what's it Lasith? එතකොට අපි දන්නවා මෙතන what is කියන එක තමයි මේ what's කියලා තියෙන්නේ. What's it Lasith? ඒ මොකද්ද කියලා අහනවා. Lasith says there's going to be an exhibition to mark the Environment Day, which falls next month. මෙතන there's කියන්නේ there is. There's going to be an exhibition. ප්‍රදර්ශනයක් තියන්න යනවා. Going to be අපි future එකේ ඉදිරියේ වෙන දෙයක් ගැන කියන්නේ. මොනව වෙනුවෙන්ද? එහෙම නැත්නම් කුමන කාරණාවක් වෙනුවෙන්ද කියලා කොහොමද කියන්නේ? To mark the Environment Day. පරිසරය දිනය. Environment Day කියන්නේ පරිසර දිනය. ඉතින් පරිසර දිනය සමරන්න තමයි මේක පවත්වන්නේ. Which falls next month. කවදද මේක තියෙන්නේ? කොයි කාලෙද තියෙන්නේ කියන එකට which falls කියලා කියන්න පුළුවන්. Which falls next month. Radha, wow, who told you? Radha is asking a question now. Who told you? කවුද ඔබට මේ ගැන කිව්වේ කියන එක. Lasith, Samith, whom I met at the canteen a little while ago. A little while ago කියන්නේ. ටික වේලාවකට ඉස්සෙල්ලා. දැන් බලන්න පුතාලට හයිලයිට් වෙච්ච වචන වගයක් තියෙනවා. ඒව ගැන පුතාලා ඉගෙන ගන්නවා ඉදිරියේදී. සමිත් whom I met at the canteen. එතකොට අපිට පේනවා මෙතන සමිත් ගැන තමයි මේ විස්තරෙන් කියන්නේ. මට කැන්ටින් එකේදී හමු වුණ සමිත් කියලා එයා ගැන විස්තරයක් කියනවා. කැන්ටින් එකේදී හමු වුණ. You know, those who would like to take part in it should give their names to Miss Sarojini Weerakoon, who is the teacher in charge of the Environment Society. පුතාලා දන්නවා මේ teacher in charge කියන වචනේ හුඟක් පාවිච්චි වෙනවා ඉස්කෝලවල. එක එක clubs and societies වලට, sports වලට ඉන්නවනේ teachers in charge. එතකොට මේකට ඉන්නේ මිසෙස් සරෝජනී වීරකෝන්. මිස් සරෝජනී වීරකෝන් කියන්නේ මොකේ ටීචර් ඉන් චාර්ජ්ද? එහෙම නැත්නම් භාර ගුරුතුමියද? Environment Society එකේ පරිසර සංගමේ. මේකට සහභාගි වෙන්න කැමති අය ඉන්නවා නම්, take part කියන්නේ සහභාගි වෙන්න කැමති අය ඉන්නවා නම් මිස් සරෝජනී වීරකෝන්ට නම් දෙන්න කියලා තමයි මෙතනින් අදහස් වෙන්නේ. Now we have another character, Faraz. What is he asking? He's asking a question. Where are they going to have it? Where? You know what we mean by where. කොහෙද කියලා යමක් ගැන ප්‍රශ්නයක් අහනවා නම් අපි where කියන question word එකෙන් තමයි පටන් ගන්නෙ. Where are they going to have? Going to have. කොහෙද තියන්න යන්නේ? එතකොට අපි future එක ගැන අහන ප්‍රශ්නයක් තමයි මේ going to කියලා අහලා තියෙන්නේ. Lasith, in the school main hall where we had a blood donation camp last month. In the school main hall. කොහෙද තියෙන්නේ කියන එක in කියන එකෙන් අපි කියනවා where. Main hall එක ගැන තවත් විස්තරයක් තමයි මෙතන කියන්නේ. Main hall එක කියන්නේ යම්කිසි ස්ථානයක් නිසා where කියන වචනේ තමයි මෙතන තියෙන්නේ. අපි ඒවා එක කැටගරි එකක් විදිහට ඊට පස්සේ ඉගෙන ගන්නවා. අපි මීට කලින් ඒවා question words හැටියට කරා. හැබැයි යෙදෙන ස්ථානය අනුව ඒ වචනය වෙනත් කැටගරි එකකින් වෙනත් ගෲප් එකකින් අපි හඳුන්වන විදිය ඉස්සරහට කරනවා. Where we had a blood donation camp last month. අපි ගිය මාසේ ලේ දන් දීමේ කඳවුරක් තියපු තැන. රාධා, let's present something at the exhibition, shall we? Suggestion එකක් ගේනවා. යෝජනාවක්. Let us. අපි එක්සිබිෂන් එකේ යමක් ඉදිරිපත් කරමුද? ප්‍රසන්ට් කරමුද? Shall we කියලා අනිත් අයගෙන් අහනවා. අනිත් අයගේ අදහස බලාපොරොත්තුවෙන් තමයි shall we කියලා ප්‍රශ්නයක් අහන්නේ. ලසිත්, that would be great. අපි තව කෙනෙක් අදහසක් දුන්නාම අපි ඒකට හොඳින්ම එකඟ වෙනවා නම්, හුඟක් ආසයි නම් අපි කියනවා that would be great කියලා. හිතන්නකෝ කවුරු හරි මොනවා හරි කමුද ඇහුවොත්, කොහේ හරි යමුද ඇහුවොත්, තව නැත්තම් ලස්සන මොකක් හරි වැඩක් එකතු වෙලා කරමුද, සෙල්ලම් කරමුද? Any suggestion? If you like the suggestion, what would you say? You can say that would be great. We need to come up with something really good. We need to come up with something really good. එතනදි කියනවා ලසිත්ගේ අදහස අපි හුඟක් හොඳ දෙයක් ඉදිරිපත් කරන්න ඕනේ. සාකච්ඡා කරලා අපි මේ ගැන හොඳ දෙයක් කරමු කියන අදහස තමයි එතනින් කියන්නේ මේ we need to come up with කියන එක. We need කියනකොට අපි එකතු වෙලා මේක කරනවා කියන අදහස එනවා. රාධා. Yes. What about upcycling? රාධාට තමයි එන්නේ එකපාරටම අයිඩියා එකක්. Upcycling. We are going to do a lot of things about upcycling in the coming activities. Faraz, upcycling? That's a term which I've never heard before. අපි මීට කලින් අහලම නැති දෙයක් ගැන කොහොමද කියන්නේ? I've never heard before. I've කියන්නේ I have. කිසිම දවසක අහලා නෑ මේ වගේ වචනයක් before. Exclamation mark එකකුත් තියෙනවා. Upcycling කියලා කියපු වචනේම ආපහු අහලා that's a term, that's කියන්නේ that is කියන එක. A term which, මෙතන තියෙන which මේ ටර්ම් එක ගැන කියනවා විස්තරයක්. මොකද්ද විස්තරය? අප්සයික්ලිං කියන ටර්ම් එක මම කවදාවත් අහලා නැති ටර්ම් එකක්. Which I've never heard before. Now let's do the activities which are based on this role play. First, we are going to do a reading activity. We have already done the reading part of it. Now, it's not complete just because we read it aloud. ඒ කියන්නේ මොකද්ද? අපි මේක කියෙව්වා කියලා reading කියන එක සම්පූර්ණ වෙලා නෑ. We have to see whether we understood what this role play is about. Now let's answer the questions. මේ ප්‍රශ්න ටිකට උත්තර ලියන්න පුළුවන් නම් අපි හොඳට තේරුම් අරන් තියෙනවා අපේ රෝල් ප්ලේ එක. Activity 2. Read the above conversation and answer the questions given below. What is the event mentioned? මොකද්ද ඉවෙන්ට් එක මෙතන සඳහන් වෙලා තියෙන? What කියන question word එකෙන් පටන් අරන් තිනවා. Mentioned සඳහන් වෙලා තියෙන ඉවෙන්ට් එක මොකද්ද කියලා අහනවා. Who told Lasith about it? What question එකක් තියෙනවා අපිට? Who question එකකුත් තියෙනවා. කවුද ලසිත්ට මේ ගැන කිව්වේ? Why is it being held? Why ඇයි ඒක පවත්වන්නේ? එතකොට අපිට හේතුවක් ලියන්න වෙනවා මෙතන. Being held. About කියනකොට මේ ගැන. Held කියනකොට පැවැත්වෙන්නේ. What was held in the school main hall last month? What question එකක් ආපහු තියෙනවා. මොකද්ද school main hall එකේ ගිය මාසෙ තිබුණේ? What does Radha suggest? තවත් what question එකක් තියෙනවා. රාධා මොකද්ද suggest කරන්නේ? එහෙම නැත්නම් යෝජනා කරන්නේ කියලා අහනවා. Now we can start writing the answers. What is the event mentioned? An exhibition. ප්‍රදර්ශනයක් තමයි මෙතන සඳහන් වෙලා තියෙන ඉවෙන්ට් එක. Who told Lasith about it? Why is it being held? Lasith ඒ ගැන කිව්වේ කවුද? ඒක තියෙන්නේ ඇයි කියන එක අපිට මුලින්ම දැනගන්න ලැබුණා. I've just heard something that will make you all happy කියලා ලසිත්ගෙන් ඇහුවම අබ්දුල් මොකද්ද කියලා කියනවා. To mark the environment day. පරිසර දිනය වෙනුවෙන් තමයි මේක කරන්නේ. සමිත් තමයි ලසිත්ට කිව්වේ. සමිත්. ස්කූල් මේන් හෝල් එකේ තිබුණ අනිත් ඉවෙන්ට් එක මතකයි නේද පුතාලට? බ්ලඩ් ඩොනේෂන් කැම්ප්, ලේ දන් දීමේ කඳවුරක්. What does Radha suggest කියන තැනදි පුතාලට මතකද අපි යෝජනාවක් කරාම දෙන පිළිතුරත් එක්කම අපි මොකද්ද දෙන විදිහ කියලත් කතා කරා. Let's present something at the exhibition, shall we? To present something at the exhibition. Then we are coming to a learning point. Do you remember the words which were highlighted in the conversation? ඒ ප්‍රශ්නේදී මමත් පාවිච්චි කරා වචනයක් which. Do you remember? ඔයගලන්ට මතකයිද? Conversation එකේ highlight කරලා තිබුණු words which were highlighted in the conversation. මමත් පාවිච්චි කරපු වචනයක් sentence structure එකක්. පුතාලගෙන්ම ප්‍රශ්නය අහන්න. දැන් බලමු අපි මොකද්ද කරන්නේ කියලා. Relative pronouns. The highlighted words in the conversation are called relative pronouns. Now you can go back to the conversation and see what those words are. Shall we do it together? That, which, whom, who, where. Again, which we have here. And can you see that personal and non-personal are two categories? Personal කියන්නේ මිනිස්සු නම්, people. Non-personal කියනකොට things, දේවල්. And also you can see that there are three types here. Subject, object and possessive. Who, that. Subject position එකේ තියෙනවා නම් who, that. Subject එක නම් හඳුන්වන්නේ. Who, that. Non-personal නම් which or that. Object එක නම් හඳුන්වන්නේ whom or that. Which or that. Possessive. ඒ කියන්නේ අයිතිය හඟවන කියන එක whose කියන එකෙන් තමයි හඳුන්වන්නේ. දැන් පුතාලට මතකයි subject object කියනකොට වාක්‍යයක මොන වගේ දේවල්ද අපි එතනින් තේරුම් ගන්නෙ කියලා. Subject කියනකොට උක්තය ක්‍රියාව කරන කෙනා, කර්තෘ, ඔබ්ජෙක්ට් කියනකොට ක්‍රියාවට ලක් වෙන කෙනා, ඒ කියන්නේ කර්මය වාක්‍යයක. ඒ හඳුන්වන කෙනා අනුව ඒ හඳුන්වන කෙනා සබ්ජෙක්ට් එකද ඔබ්ජෙක්ට් එකද වාක්‍යයේ සිදුවෙන ක්‍රියාව අනුව. ඒ අනුව අපි පාවිච්චි කරන රෙලටිව් ප්‍රොනවුන් එකත් වෙනස් වෙනවා. A relative clause, a clause that begins with a relative pronoun, gives us information about the noun that comes before it. A relative clause. Relative clause කියන්නේ a clause that begins with a relative pronoun. Begins කිව්වම පටන් ගන්නෙ. Begins with a relative pronoun. අපි relative pronouns තමයි highlight කරපු words එතනදි සාකච්ඡා කරේ. Gives us information. මොනවද අපිට ලැබෙන්නේ? තොරතුරු. යම්කිසි විස්තරයක් about the noun that comes before it. About the noun. A relative pronoun එකට ඉස්සෙල්ලා තියෙන noun එක ගැන විස්තරයක්. Before it. ආයිමත් හොඳට තේරුම් ගන්න පුතාලා. Relative clause එකක් කියන්නේ clause එකක් පටන් ගන්න relative pronoun එකකින්. ඒ කියන්නේ who, which, that වගේ relative pronoun එකකින්. ඒකෙන් කරන්නේ අපිට විස්තර ලබා දෙනවා, information ලබා දෙනවා about මොකක් ගැනද? Noun එක ගැන that comes before it. ඒකට ඉස්සෙල්ලා එන noun එක ගැන විස්තර ලබා දෙනවා. Example. When you read the example, you will see that it's very easy. There's going to be an exhibition to mark the Environment Day, which falls next month. මෙතනින් අපි බැලුවොත් පාවිච්චි කරලා තියෙන relative pronoun එක තමයි which. Which එකට ඉස්සෙල්ලා තියෙන noun එක තමයි Environment Day කියන එක. ඒක ගැන තමයි විස්තරයක් තියෙන්නේ මේ which එකට ඉස්සෙල්ලා before තියෙන noun එක ගැන තමයි මේ තියෙන විස්තරේ තියෙන්නේ. Which falls next month. ලබන මාසේ තමයි ඒක වැටෙන්නේ. The underlined relative clause tells us something about the Environment Day. Environment Day ගැන යමක් කියනවා underline කරලා තියෙන relative clause එක. There are two types of relative clauses. Defining relative clauses and non-defining relative clauses. Defining relative clauses, non-defining relative clauses. අපි බලමු ඒ දෙකේ වෙනස මොකක්ද කියලා. We use a defining relative clause to indicate which particular person or thing we are talking about. To indicate අපිට අදහසක් ගන්න කවුරු ගැනද, which particular person or thing we are talking about. Person කිව්වම කෙනෙක්, පුද්ගලයෙක්. එහෙම නැත්නම් thing කිව්වහම දෙයක්. කුමන කෙනා ගැනද දේ ගැනද අපි කතා කරන්නේ කියන එක කියන්න තමයි defining relative clause එකක් පාවිච්චි කරන්නේ. Let's look at the example. The boy who came first in the essay competition is in my brother's class. We have a boy here. What has he done? He had come first in the essay competition, and that's the information we are going to give about the boy. The relative clause who came first in the essay competition identifies the noun coming before it. හරි නේද පුතාලාට ඉස්සෙල්ලා කියපු ඩෙෆිනිෂන් එක? Who came first in the essay competition කියන විස්තරය කවුරු ගැනද තියෙන්නේ? හරියටම ඒකට ඉස්සෙල්ලා යෙදෙන කෙනා ගැන. මෙයා ගැන මේ විස්තරේ තියෙන්නේ. Defining relative clause එකක් කිව්වම which particular person or thing we are talking about. කෙනෙක් හෝ දෙයක් ගැන. In other words, තවත් විදිහකින් කියනවා නම්, without the relative clause, without relative clause එක නැතිව, without කියන්නේ නැතුවනේ. It would be unclear which boy is being talked about. It would be unclear. Clear නැහැ, පැහැදිලි මදි. මේ relative clause එක තිබුණේ නැත්තං which boy, මොන boy ගැනද මේ කියන්නේ කියලා පැහැදිලි මදි. You can read the sentence without the relative clause and see that it does not make sense. It's not meaningful. Shall we read it like that and see? The boy is in my brother's class. මේ පිරිමි ළමයා ඉන්නේ මගේ බ්‍රදර්ගේ පන්තියේ. ඒකේ කිසිම තේරුමක් තියෙනවද? මොන පිරිමි ළමයාද කියලා අපි දන්නවද? මේ කියන විදිහට කිව්වොත් the boy මොන පිරිමි ළමයාද? Who came first in the essay competition? Essay රචනා තරඟයේ පළවෙනියා වුණ පිරිමි ළමයා ඉන්නේ මගේ මල්ලිගේ හෝ අයියාගේ ක්ලාස් එකේ. We use a non-defining relative clause to give additional non-essential information about a person or thing. එහෙම වෙන්නත් පුළුවන්. Additional, වැඩිපුර තොරතුරු. එහෙම නැත්නම් non-essential. Non-defining relative clause එකකදී අපි දෙන්නේ වැඩිපුර තොරතුරු හෝ අත්‍යවශ්‍ය නොවන තොරතුරු. Information about a person or thing. Example. Our class teacher, අපේ class teacher කෙනෙක් පුතා දන්නවනේ, පන්ති භාර ගුරුතුමිය, who always comes to school early. මෙතන relative pronoun එකක් තියෙනවා. ඒ නිසා මේකට අපි relative clause එකක් කියලා කියනවා. මේකෙන් කවුරු ගැනද විස්තර කරන්නේ? ක්ලාස් ටීචර් ගැන. මොකද්ද මේ තියෙන විස්තරේ? හැම විටම පාසලට කලින් පැමිණෙන. Who always comes to school early is very kind and hard working. හරිම කරුණාවන්තයි, ඒ වගේම බොහොම hard working, මහන්සි වෙලා වැඩ කරන කෙනෙක්. දැන් මෙතන තියෙන relative clause එකේ විස්තරය නැතුවත් මේ sentence එකේ meaning එකක් තියෙනවා නේද? Shall we read that sentence without the relative clause as we did before? Our class teacher is very kind and hardworking. It makes sense, doesn't it? අපේ ක්ලාස් ටීචර් හරිම kind, ඒ වගේම hardworking. එතකොට මේ ඉන්ෆර්මේෂන් එකට, මේ දීලා තියෙන තොරතුරට අපිට කියන්න පුළුවන් නේද ඇඩිෂනල් or non-essential කියලා. ඒ කියන්නේ මේක වැඩිපුර විස්තරයක්. ඒක නැහැ කියලා මීනින් එක නැති වෙන්නේ නෑ. හැබැයි ඊට ඉස්සෙල්ලා කරපු ඩිෆයිනින් රිලටිව් ක්ලෝස් එකේ නම්. Relative clause එක නැත්තම් sentence එකේ තේරුමක් නෑ. Now can you see the difference? If you write a defining relative clause, you know that the sentence is not meaningful without it. But if it is a non-defining relative clause, you know that it is something additional to the sentence. Even without that relative clause, a sentence can be meaningful. The relative clause "who always comes to school early" merely gives some additional information. Merely කිව්වම ඒක විතරයි. මේ යම්කිසි දෙයක් කරනවා. Gives some additional information about our class teacher. In other words, තවත් වචන වලින් කියනවා නම් it is not essential. අවශ්‍ය නෑ. අපි දැන් සාකච්ඡා කරපු දේමයි මෙතන කියවන්නේ. For the sentence to be meaningful. තේරුමක් එන්න මේක අවශ්‍ය නෑ. It is important to remember. දැන් බලන්න කියන එක. ඒක නම් පුතාලාට කොහොමටවත්ම අමතක කරන්න බෑ. It is important to remember. මතක තියාගන්න that we should use a comma before a non-defining relative clause. අනිවාර්යෙන් කමා එකක් දාන්න ඕනේ non-defining relative clause එකකට ඉස්සෙල්ලා. Look at the example. I borrowed this novel from Suresh, comma, who lives down our lane. මෙතනත් තිබුණා our class teacher, comma, who always comes to school early, comma. ඊට පස්සේ තවත් sentence එකේ විස්තරයක් තියෙන නිසා ඉවර වෙලත් කමා එකක් දානවා. මෙතන ඒකෙන් පස්සේ sentence එකේ තව දිගට යන්න දෙයක් නැති නිසා full stop එකෙන් ඉවර කරනවා. දැන් පුතාලා ඉගෙන ගත්ත වැදගත්ම කරුණු තුන මොනවද? A relative clause is a clause that begins with a relative pronoun and it gives information about the noun that comes before it. There are two types, defining relative clauses and non-defining relative clauses. You have to read with me now. Without the relative clause, it would be unclear which boy is being talked about. අපි මෙතන ගැන කිව්වා defining relative clause එකක් නැතුව sentence එක meaningful වෙන්නේ නෑ. ඒක අනිවාර්යයෙන්ම අවශ්‍ය වෙනවා. If it is a non-defining relative clause, it is something additional. Additional and non-essential information. ඒක නැතුව sentence එක meaningless වෙන්නේ නෑ. Another thing you have to remember is we should use a comma before a non-defining relative clause. So you have to remember these 3 points very well. Now what's the next point we have? If the non-defining relative clause comes in the middle of the sentence, non-defining relative clause එක මැද්දේ එනවා නම් වාක්‍යයක අපි ඉස්සෙල්ලා කරපු teacher ගේ example එක වගේ, we should use a comma both before it and after it. මේක තමයි relative clause එක. අපිට පේනවා මුලිනුත් කමා එකක් තියෙනවා. ඒකට පස්සෙත් කමා එකක් තියෙනවා. We do not use the relative pronoun "that" with non-defining relative clauses. "That" කියන එක non-defining ඒවට දාන්නේ නැහැ කියලා පුතාලට මතක තියාගන්න වෙනවා. Relative pronouns. Now we are going to do a few activities based on these relative pronouns. Shall we read these words first once again? Who, which, whom, whose, where, when. අපි තැන් තැන් වලදී මේ වචන කියෙව්වා. දැන් ඔක්කොම එකට කියවනවා. Who. අපි සාමාන්‍යයෙන් who කියන එකෙන් කෙනෙක්ට තමයි රිෆර් කරන්නේ, පුද්ගලයෙක්ට. Which කියනකොට යමක් යම්කිසි දෙයකට, කෙනෙක්ට නෙවෙයි. Whom කියනකොට අපි දන්නවා ඔබ්ජෙක්ට් කියන එක යටතේ, කැටගරි එක යටතේ අපි whom කියන එක ඉගෙන ගත්තේ. Whose කියනකොට පොසෙසිව්, යම්කිසි කෙනෙක්ගේ කියන එක අදහස් වෙනවා. Where කියනකොට තැනකට රිෆර් වෙනවා. When කියනකොට යම්කිසි වෙලාවකට හෝ කාලයකට රිෆර් වෙනවා. Activity 3 is a grammar activity where you have to fill in the blanks with the relative pronouns given in the box. A surgeon is a doctor blank performs operations. Surgeon කෙනෙක් කියන්නේ operations කරන ඩොක්ටර් කෙනෙක්. සැත්කම් කරන ඩොක්ටර් කෙනෙක් කියන එක. අපි ඩොක්ටර් කියන්නේ පුද්ගලයෙක් නිසා who performs කියන එක මෙතන ලියන්න පුළුවන්. A thermometer is an instrument blank is used to measure temperature. අපි thermometer එකක් පාවිච්චි කරන්නේ යම්කිසි දෙයක් මෙෂර් කරන්න, ටෙම්පරේචර් එක, උෂ්ණත්වය මෙෂර් කරනවා කියන්නේ මනින්න. So we can write which is used. උෂ්ණත්වමානය කියන්නේ බඩුවක් නිසා, කෙනෙක් නොවන නිසා which කියලා අපි පාවිච්චි කරනවා. Nizam blank is one of my close friends rang me yesterday. Nizam කියන කෙනා ඊයේ මට කෝල් එකක් දුන්නා. නිසාම් කියන එක්කෙනාව හැඳින්වීමක් තමයි මේ කරන්නේ. එතකොට අපි who කියන relative pronoun එක තමයි මෙතනට දාන්නේ. නිසාම් කියලා එයාගේ වැඩිපුර විස්තරයක් කියනවා. Who is one of my close friends? ඊට පස්සේ කියනවා rang me yesterday, මට ඊයේ කෝල් එකක් දුන්නා. I've got a cousin blank hobby is gardening. මට කසින් කෙනෙක් ඉන්නවා එයාගේ හොබි එක gardening. Gardening hobby එක වන කසින් කෙනෙක් ඉන්නවා කියන එක I've got a cousin, එයාගේ හොබි එකනේ gardening. එතකොට එයා ගැන කියන විස්තරයට අපිට අවශ්‍ය වෙන relative pronoun එක තමයි whose. I've got a cousin whose hobby is gardening. Tell me a time blank we can meet. Time කිව්වම අපි දන්නවා when කියන relative pronoun එක තමයි අපිට පාවිච්චි කරන්න පුළුවන්. Tell me a time when we can meet. In number 6 we have it's an old movie blank title I have forgotten. ඒක පරණ චිත්‍රපටයක්. ඒකේ නමනේ මට මතක නැති වෙලා තියෙන්නේ. එතකොට අපිට දාන්න පුළුවන් whose කියලා. Whose title I have forgotten. The factory blank my uncle works is going to close down. මගේ අංකල් වැඩ කරන ෆැක්ටරි එක වහන්නයි යන්නේ. එතකොට ඒක හඳුන්වන්න පුළුවන් අපිට the factory. ඒක ප්‍රදේශයක් නේ, තැනක් නේ. ෆැක්ටරි කියන්නේ තැනක්, ස්ථානයක්. ඒ නිසා අපි ගමු where කියන relative pronoun එක. The factory where my uncle works is going to close down. My friend Ravi blank we met at the library yesterday reads at least 2 books every month. Ravi කියන එක්කෙනා කොහොමද හඳුන්වන්නේ? අපිට ලයිබ්‍රරි එකේදී හමු වුණ කෙනා. My friend Ravi, we met. එතකොට අපිට මෙතන පේනවා we met Ravi නේ. හරිනම් එතන එන්න ඕනේ Ravi object position එකේ තමයි ඉන්නේ. එතකොට අපිට කියන්න පුළුවන් my friend Ravi whom we met at the library yesterday reads at least 2 books every month. හැම මාසෙම පොත් දෙකක් අඩුම වශයෙන් කියවනවා. ඇයි අපි මෙතන whom දැම්මේ? We met. Ravi කියන කෙනාව අපි හමු වුණා. එතකොට රවි අපි ඒක වාක්‍යයක් හැටියට ලිව්වා නම් ඔබ්ජෙක්ට් පොසිෂන් එකේ නේ ලියන්නේ him. ඒ නිසා තමයි whom කියන වචනය relative pronoun එක දැම්මේ. Then we have some additional activities. Let's do this now. It's a similar activity. You have to do these examples too, so that you'll feel very confident in using relative pronouns. We don't know the person blank donated this money. මේ සල්ලි ප්‍රදානය කරපු කෙනා අපි දන්නේ නෑ. Person who donated this money. Person කෙනෙක්නේ, පුද්ගලයෙක්නේ. We drove past my school, old school. මගේ පරණ ඉස්කෝලය පහු කරගෙන ගියා. Is celebrating its 50th anniversary today. මේ මොන පාසලද පහු කරගෙන ගියේ? මගේ පාසල 50 වෙනි සංවත්සරය සමරන අද. Which is celebrating. පාසල කියන්නේ පුද්ගලයෙක් නොවන නිසා which. Marie Curie is the woman blank discovered radium. මාරි කියුරි තමයි රේඩියම් සොයාගත්තු කාන්තාව. විද්‍යාඥවරිය, සයන්ටිස්ට් කියන්නත් පුළුවන්. Marie Curie is the woman who. This is Pathum. Blank brother went to school with me. මේ තමයි පැතුම්. එයාගේ brother මගේ ඉස්කෝලේට තමයි මාත් එක්ක ඉස්කෝලේ එකට ගියේ. This is Pathum whose brother. පැතුම් කියන එක්කෙනාව තමයි හඳුන්වන්නේ. එයාගේ මල්ලි මාත් එක්ක ඉස්කෝලේ ගියේ. This is Janaka blank you met at our house last year. Whom you met. You met Janaka කියනකොට you තමයි subject, Janaka object නිසා මෙතනට who නෙවෙයි එන්නේ whom. This is Janaka whom you met at our house last year. Do you remember the place blank we caught the train? අපි ට්‍රේන් එක අල්ලගත්තු තැන මතකද? Do you remember the place? අපි හිතමු ටිකක් නුපුරුදු ස්ටේෂන් එකකින් තමයි අන්තිමට ට්‍රේන් එක අල්ලගත්තේ. හරි තැනින් අල්ලගන්න බැරි වෙලා ප්‍රමාද වෙලා. ඒ වගේ වෙලාවක අහන්න පුළුවන් Do you remember the place where we caught the train? Where. Place එකක් නිසා where. The book blank it was finally returned was torn and stained. දැන් මෙතන පුතාලා මතක තියාගන්න ඕනේ පරිස්සමෙන් වචන තෝරගන්න ඕනේ. The book කියලා දැක්ක ගමන් which දාන්න බෑ. It was finally returned කියනකොට කාලයක් ගැන තියෙන්නේ. අවසානයේ ඒක ආපසු බාර දෙන විට was torn and stained. ඉරිලා පැල්ලම් ඇවිල්ලා තිබුණා. When it was finally returned. Activity 4 is also based on relative pronouns. Add commas where necessary. Remember, not all sentences need them. Commas දානවා කියනකොට පුතාලට මතක් වෙන්න ඕනේ relative pronoun එකකින් පටන් ගන්න relative clauses කියන පාඩමේ කොටස් දෙකක් අපි කරා. එකකට commas ඕනේ, එකකට commas ඕනේ නෑ. Do you remember that very well? Defining relative clauses do not need a comma, but non-defining relative clauses need a comma. පුතාලාට පොඩ්ඩක් හරි අමතක වෙලා නම් අපි කලින් කරපු ටික ආපහු ගිහිල්ලා බලන්න ඕනේ. This is the dictionary which I bought yesterday. Practice කරනකොට හුඟක් හොඳට පුළුවන් වෙනවා. ඒ නිසා හොඳට අහගෙන ඉඳලා කරන්න. මේ වෙනකොට මතකයි ඉන්නවා නම් ඉක්මනට කමාස් දාලා ලියන්න පුතාලගේ රයිටින් බුක් එකේ. ඊට පස්සේ අපේ ආන්සර්ස් හරිද කියලා බලන්න. ඩික්ෂනරි එකක් ශබ්දකෝෂයක් ගැන කියනවා ඊයේ ගත්තේ කියලා. ඩික්ෂනරි කියන එක හඳුන්වන්න which I bought yesterday කියන relative clause එක පාවිච්චි වෙලා තියෙනවා. හැබැයි ඩික්ෂනරි එක ගැන කෙලින්ම තියෙන විස්තරයක් ඒක නැතුව මේක සම්පූර්ණ නෑ. ඒ නිසා ඒක defining relative clause එකක්, no comma. My youngest brother, who is in grade 4, can sing well. එතන පුතාලට පේනවා my youngest brother can sing well කියලත් කියන්න පුළුවන්නේ. හැබැයි who is in grade 4 කියලා අමතර විස්තරයක් තමයි දීලා තියෙන්නේ. Additional information එකක් දෙනවා නම් ඒක non-defining relative clause එකක්. Therefore, we can put commas. My brother who is in grade 4 අපි relative clause එකට මුලිනුයි පසුවයි දෙකේම commas දානවා. Can sing well. So it's a non-defining relative clause. The children's film Handaya, which was directed by Titus Thotawatta, won an international award. The children's film Handaya won an international award කිව්වත් මේ වාක්‍ය සම්පූර්ණයි. හඳයා කියන ළමා චිත්‍රපටය අන්තර්ජාතික සම්මානයක් දිනුවා. ඒකට තියෙන ඇඩිෂනල් ඉන්ෆර්මේෂන් එකක් තමයි මෙන්න මේ රෙලටිව් ක්ලෝස් එකෙන් අපිට දෙන්නේ. ටයිටස් තොටවත්තයන් විසින් අධ්‍යක්ෂණය කරන ලද. So we can put the commas before and after the relative clause. Do you know the boy who is standing near the gate? ඔබ දන්නවද මේ ගේට් එක ළඟ හිටගෙන ඉන්න පිරිමි ළමයාව? Do you know the boy කිව්වම සම්පූර්ණ නෑ. Who is standing near the gate කියන ඉන්ෆර්මේෂන් එක අනිවාර්යයි. ඒ නිසා ඒක defining relative clause එකක්. We cannot put commas there. Rice, which is grown in many Asian countries, is the staple food of Sri Lanka. There you need commas because even without this relative clause, this sentence is meaningful. Let's read it without the relative clause. Rice is the staple food of Sri Lanka. So we have additional information about rice here. Which is grown in many Asian countries. That's the relative clause which gives additional information about rice. Therefore, we use commas before and after the relative clause. හුඟක් ආසියානු රටවල වැවෙන කියන අමතර තොරතුර තමයි මේ relative clause එකෙන් දෙන්නේ. ලංකාවේ ප්‍රධාන ආහාරය රයිස් කියන එක ඒක නැතුවත් තේරෙනවා. ඒ නිසා ඒකට අපි කමාස් දානවා. Sujita, whose father works in an embassy, has a large collection of foreign stamps. Sujitha කියන කෙනා හඳුන්වන්නේ එයාගේ තාත්තා එම්බසි එකක තානාපති කාර්යාලයක වැඩ කරන large collection of foreign stamps, has a large collection. හුඟක් ලොකු එකතුවක් තියෙනවා විදේශීය ස්ටෑම්ප්ස් වල මුද්දරවල. Whose father works in an embassy. It's a non-defining relative clause and you need a comma before and after. Number 7. The rice which we had for lunch today was very good. Which we had for lunch today. The rice was very good කියන කොටත් තේරුමක් තියෙනවා. ඒ ගැන තියෙන additional information එකක් තමයි අපි අද දවල් කෑමට ගත්ත. Which we had for lunch today. The rice was very good කිව්වත් complete. ඒ නිසා මේක කමාස් දෙකකින් අපි එකතු කරනවා non-defining relative clause එකක් විදිහට. Sujita is the girl whose father works in an embassy. Here you can't use a comma because Sujita is the girl කියලා මේ girl ගැන කියන එකම විස්තරේ whose father works in an embassy. තාත්තා තානාපති කාර්යාලයක වැඩ කරන. ඒක නැතුව Sujita is a girl, is the girl කිව්වට තේරුමක් නෑ. Show me the place where the accident took place. මට පෙන්වන්න හදිසි අනතුර සිදු වූ ස්ථානය. Place කියන එක හඳුන්වන අනිවාර්යයෙන්ම අවශ්‍ය වෙන relative clause එකක්. Show me the place කිව්වට අපිට තේරුමක් නෑ. ඒ වගේ ඒවට අපි කමාස් දාන්නේ නෑ. අනිවාර්යයෙන්ම වාක්‍යයේ කොටසක්. Raj likes visiting Bandarawela where his uncle has a small tea factory. Raj likes visiting Bandarawela කිව්වත් හරිනේ. ඒකේ කිසිම අඩුවක් නෑ. දීලා තියෙන්නේ additional information එකක් මේ relative clause එකෙන්. ඒ නිසා අපි කමා එකක් දානවා. මෙතන relative clause එකෙන් පස්සේ තවත් විස්තරයක් නැති නිසා මුලින් විතරයි කමා එක එන්නේ. Full stop එක දීලා තියෙනවා. I think you have done many activities based on relative clauses now. Therefore, you must be able to do this very well. Do what? Using relative pronouns and relative clauses properly. You have to know where to put commas and where not to put commas when you're using relative clauses in a sentence. Now let's move on to discuss something very interesting. පුතාලා, waste material. එහෙම නැත්නම් ඉවත දමන ද්‍රව්‍ය වලින් නිර්මාණාත්මක දේවල් හදලා තියෙනවද? හදන්න උත්සාහ කරලා තියෙනවද? අප්සයික්ලිං. එක්සිබිෂන් එකේ කරන්න යන්නේ අප්සයික්ලිං අපි මුලින්ම කොන්වර්සේෂන් එකේ කියවපු විදියට. එතනදී අපි කිව්වා මේ ගැන අපි කතා කරමු කියලා. Turning trash into treasure. ඒ කියන්නේ ඉවත දමන ද්‍රව්‍ය හුඟක් වටිනා valuable දේවල් බවට පත් කිරීමක් තමයි upcycling කියන්නේ. Can you see that there are so many things in these pictures, but how have they been made? Using what have they been made? Can you see bottles here? Can you see tires? And also can you see a rake here? And also you can see hubcaps here. ඒ විදිහට අපි ටයර් වලට ඒ වගේම වීදුරු එල්ලලා තියෙන මේ රේක් එකක කෑල්ලක් තියෙනවා. ඒ හැම දෙයකින්ම ලස්සන දේවල් ප්‍රයෝජනවත් දේවල් හදලා තියෙන හැටි පේනවා බෝතල් වලින්. මේවා විසි කරා නම් කුණු ගොඩවල් ගෑනෙනවා, පරිසරය දූෂණය වෙනවා. ඒක අඩු වෙන දෙයක් තමයි මේ. ඒ වගේම මේ වගේ දේවල් නිකම්ම කරන්න පුළුවන්ද? කුණු ගොඩකින් මොනවා හරි අරන් ඇවිල්ලා වගේ, එහෙම නැත්නම් ඉවත දාන්න තියෙන දේ නිකම්ම අපිට මේ වගේ දෙයක් බවට හැරෙනවද? නෑ. What do you need? This is where we are connecting our topic to the topic of the unit. Can you remember the topic? Success through creativity. So we need creativity to do this. Now let's do a reading comprehension passage. Activity 5, reading. Upcycling, turning trash into treasure. Can you remember the last time you dropped an empty yogurt pot in a litter bin or threw away that cardboard box that your pair of shoes came in? දැන් අහනවා පුතාලාට මතකයිද කියලා අන්තිම අවස්ථාව empty හිස් යෝගට් කප් එකක් බින් එකකට දාපු. එහෙම නැත්තම් සපත්තු එන කාඩ්බෝඩ් බොක්ස් එක threw away විසි කරපු ඒ අවස්ථාව මතකද? When you were disposing of them, did you pause for a second to think that you might have found some creative use for them? කොච්චර ලස්සන ප්‍රශ්නයක්ද බලන්න අහන්නේ පුතාලගෙන්. When you were disposing of them, මේවා බැහැර කරන වෙලාවේ, did you pause for a second? එක තත්පරයකට නැවතිලා හිතුවද to think that you might have found some creative use for them? සමහර විට ඔබට සොයාගන්න පුළුවන් වෙයි ඒක නිර්මාණශීලීව පාවිච්චි කරන්න පුළුවන් කියලා. එහෙම හිතුවද කියලා තමයි මේ ප්‍රශ්නේ අහන්නේ. මොහොතකට හෝ නැවතිලා හිතුවද මේ විසි කරන දෙයින් මට යමක් නිර්මාණය කරන්න පුළුවන්ද කියලා. So you can ask that question from yourselves and think about it a little more. Did I throw everything? Could I have made something using them? You can think like that. For example, ඒ කියන්නේ උදාහරණයක් හැටියට, you could well have made a lovely vase with the empty yogurt pot. හිස් යෝගට් පොට් එකෙන් වාස් එකක් හදන්න තිබුණා. You could well have made කියන විදිහ බලන්න, you could have made. Well කියන්නේ තවත් හොඳින් කියන එක. That is what is known as upcycling. මෙතන ඉස්සෙල්ලා කියපු දේට සම්බන්ධ කරන හැටි බලන්න upcycling කියන එක. You could well have made a lovely vase with the empty yogurt pot. That is what is known as upcycling. දැන් upcycling කියන එකේ definition එක ලස්සනට දීලා තියෙනවා පුතාලා බලන්න. The process of turning old or disposable materials into something useful and often beautiful. The process of Turning old or disposable materials into something useful and often beautiful. මේ යම්කිසි ක්‍රියාවලියක් process එකක් කියනකොට turning කියන්නේ හරවනවා old or disposable materials පරණ එහෙම නැත්තම් බැහැර කරන ද්‍රව්‍ය වලින් ඒවා හරවනවා into, turn into something useful and often beautiful. ප්‍රයෝජනවත් නැත්තම් හුඟක් වෙලාවට ලස්සන දෙයක් බවට හරවනවා. පරණ දේවල් හෝ ඉවතලන දේවල් ලස්සන ප්‍රයෝජනවත් දේවල් වලට හැරවීම. Now you know what upcycling means. Upcycling can be beneficial in many ways. Beneficial. ප්‍රයෝජනවත් වෙන්න පුළුවන් හුඟක් ආකාර වලින්. In many ways. කියන්නේ හුඟක් ආකාර වලින්. To begin with. බලන්න ඒ කියන විදිහ. To begin with. අපි යමක් කියන්න පටන් ගන්නවා. ක්‍රම කිහිපයක් කියන්න පටන් ගන්නවා. මේ විදිහට පළවෙනි එක කියන්න ඉස්සෙල්ලා to begin with ආරම්භ කරන්න කියලා පොයින්ට් එකක් කියනවා. It gives us the opportunity to tap into our capacity for creative thinking, which in turn could help us to cultivate new and useful hobbies. ටිකක් දිග වාක්‍යයක්. අපි බලමු ටිකෙන් ටික තේරුම් ගන්න. It gives us the opportunity. අපිට අවස්ථාව ලබා දෙනවා. To tap into our capacity for creative thinking. Capacity කියන්නේ ඉඩ කියන එක. අපිට නිර්මාණශීලීව හිතන්න තියෙන ඉඩ ගැන පොඩ්ඩක් හිතලා බලන්න අපිට අවස්ථාව ලැබෙනවා. Which in turn. මෙතන which කියන එකෙන් හඳුන්වන්නේ මොකද්ද? අපිට නිර්මාණශීලීව හිතන්න තියෙන ඉඩ. මොකද්ද ඒකෙන් අපිට ආපස්සට ලැබෙන්නේ? Could help us to cultivate new and useful hobbies. අලුත් සහ ප්‍රයෝජනවත් විනෝදාංශ අපි තුළ ඇති කරගන්න අපිට ඒ නිර්මාණශීලීව හිතන්න තියෙන හැකියාව ඉඩ ප්‍රයෝජනයට ගන්න පුළුවන්. It can also be seen as a good way of saving money and of being thrifty, as we think of new uses for things which we would otherwise simply throw away. දැන් බලන්න තවත් ප්‍රයෝජන මේකෙන් තියෙන. New uses for things which we would otherwise simply throw away කියන්නේ මොකද්ද? Saving money වෙන්නේ, දැන් අපි saving money කියන්නේ මුදල් ඉතිරි වෙනවා. කොහොමද මේ ක්‍රියාවලින් මුදල් ඉතුරු වෙන්නේ? අපි මුදල් ඉතුරු වෙනවා, අපි සකසුරුවම්ව නාස්ති නොකර ජීවත් වෙන්න පුරුදු වෙනවා. කොහොමද ඒක වෙන්නේ? මෙතන otherwise කියලා වචනයක් තියෙනවා. We think of new uses. අලුත් ප්‍රයෝජන ගැන හිතනවා. මොනවයින් ලැබෙන අලුත් ප්‍රයෝජනද? එහෙම හිතුවේ නැත්තම් otherwise simply throw away. ඒ විදියට හිතුවේ නැත්තම් විසි කරන්නට තිබුණ දේවල් වලින් කරන අලුත් දේවල් හිතන නිසා මුදල් ඉතුරු වෙනවා. This in turn, ආයිමත් in turn කියන එක තියෙනවා. In turn නැවත අපිට ප්‍රතිඵලයක් ලෙස ලැබෙනවා කියන එක. Helps keep the environment clean and beautiful. මේකෙන් උදව් වෙනවා environment එක පිරිසිදුවට සහ ලස්සනට තියාගන්න. Furthermore, upcycling may provide people with opportunities for self-employment. ස්වයං රැකියාවලටත් අවස්ථා සැලසෙනවා. අපිට හොබීස් ගැන තිබුණා එක ප්‍රයෝජනයක් විදිහට, සේවිං මනි තියෙනවා, අලුත් විදිහට දේවල් පාවිච්චි කරන්න පුරුදු වීම තුළින්, ඒ වගේම එන්වයරන්මන්ට් එක ලස්සනට clean and beautiful ලස්සනට පිරිසිදුව තියාගන්න පුළුවන් වෙනවා. සෙල්ෆ් එම්ප්ලොයිමන්ට් වලටත් අපිට අවස්ථාව සලස ගන්න පුළුවන්. ලස්සනට ස්වයං රැකියාවක් කරන්න පුළුවන් මේ වගේ දේවල් පාවිච්චි කරලා, වේස්ට් මැටීරියල් පාවිච්චි කරලා. Now you have to answer the questions. If you understood the passage, You must be able to answer these questions very easily. Read the passage and answer the questions. What is upcycling? We read the definition. Shall we read it once again and write the answer? The process of turning old or disposable materials into something useful and often beautiful. What may be converted into a vase? Converted කියන්නේ turn කියන එකමයි. එතකොට අපි දැක්කා ඒකට දීලා තිබුණා යෝගට් කප් එකක් ගැන එක්සැම්පල් එකක් විදිහට empty yogurt pot එකක්. You could well have made a lovely vase with the empty yogurt cup. Two advantages ඊළඟට ලියන්න තියෙනවා ප්‍රයෝජන දෙකක්. අපි හතරක් මෙතන මාක් කරපු නිසා පහසුවෙන්ම ලියන්න පුළුවන්. To cultivate new hobbies, to save money, to keep the environment clean and beautiful, opportunities to provide opportunities for self-employment. ඒකෙන් අපිට දෙකක් ලියන්න කියලා තියෙන හින්දා අපි දෙකක් විතරක් ලියමු. Advantages කිව්වම වාසි. Cultivating new hobbies and keeping the environment clean. Find two relative pronouns used in the passage. The ones we saw were which, that in this passage. Find words in the passage which mean much the same as the following. Much the same. හුඟක් දුරට සමාන තේරුම් තියෙන වචන හොයන්න කියලා තියෙනවා මෙන්න මේ දීලා තියෙන වචන වලට. Advantages: recall a set of steps for doing or making something. යමක් කරන්න තියෙන පියවර. මේක අපි ඉතාමත්ම අන්තිම හරියේදී පැසේජ් එකේදී කියවපු දෙයක්. රිකෝල් කියන්නේ අපි මතක් කරලා බලනවා. ඇඩ්වාන්ටේජස් කිව්වම වාසිදායකයි. Beneficial. Process. The word process is here. Upcycling is the process of turning old or disposable materials. Think. Did you pause for a second to think that you might have found some creative use for them? And now we can move on to activity 6, which is a listening activity. You will hear an announcement about the winners of an upcycling competition. Upcycling competition එකක් තිබිලා ඒකේ ජයග්‍රාහකයෝ ගැන අපිට announcement එකක් ඇහෙනවා. Listen to it and write numbers from 1 to 5 under the relevant pictures in the order the winners have won the places. අපිට order එකක් හොයාගන්න තියෙනවා. මොකද්ද order එක? 1 to 5 order එක තමයි winners ලගේ order එක. මෙතනින් places දිනපු winners ලගේ order එක. When you listen to the activity, you have to listen very carefully and put the numbers. Let's start the listening activity now. Activity 6. Now we are ready to announce the winners of the upcycling competition. I must say it's truly amazing to see how old things have been given a new twist. There were so many creative and innovative ideas that our panel of judges had a hard time deciding the winners. First, let's give away the consolation prizes for those who won the fourth and fifth places. The fifth place in the upcycling competition goes to grade 7A for the idea of turning old Lego pieces into a key holder. The fourth place goes to grade 6B for creating candles out of bottle caps. Please give a big hand to grade 7A and 6B. Next, we have the winners of the third place. They have created plant pots out of used jam jars. Yes, the third place goes to grade 5C. Now, this is a truly innovative idea. They have turned a used bicycle wheel into a magnificent wall clock. Yes, the second place in the competition goes to grade 8A. Please put your hands together for them. Finally, we come to the grandest moment today. We are ready to announce the winners of the 2017 School Upcycling Competition. This wonderful creation shows just how resourceful and creative our students can be. The first place goes to grade 9 for turning an old set of barrels into a beautiful drum set. Please give them a big round of applause. Now listen once again. In the first listening, you have to listen, and when I read for the second time, you have to write the answers or put the numbers. Then we can check. Now we are ready to announce the winners of the upcycling competition. I must say it's truly amazing to see how old things have been given a new twist. There were so many creative and innovative ideas that our panel of judges had a hard time deciding the winners. First, let's give away the consolation prizes for those who won the fourth and fifth places. The fifth place in the upcycling competition goes to grade 7A for the idea of turning old Lego pieces into a key holder. The fourth place goes to grade 6B for creating candles out of bottle caps. Please give a big hand to grade 7A and 6B. Next, we have the winners of the third place. They have created plant pots out of used jam jars. Yes, the third place goes to grade 5C. Now, this is a truly innovative idea. They have turned a used bicycle wheel into a magnificent wall clock. Yes, the second place in the competition goes to grade 8A. Please put your hands together for them. Finally, we come to the grandest moment today. We are ready to announce the winners of the 2017 School Upcycling Competition. This wonderful creation shows just how resourceful and creative our students can be. The first place goes to grade 9 for turning an old set of barrels into a beautiful drum set. Please give them a big round of applause. Now let's check your answers. මුලින්ම announcement එකේ කිව්වේ හොඳම දේවල් කරලා තියෙනවා ළමයි. ඒ කියන්නේ amazing to see how things have been given a new twist. අලුත් වෙනසක් කරලා තියෙනවා පරණ දේවල් වලට කියලා ජජස්ලාට.. මිනිසුරන්ට ඉතාම අමාරු කාර්යයක් තිබුණේ කියලත් කියනවා. Ideas that our panel of judges had a hard time deciding the winners. තීරණය කරන්න ජයග්‍රාහකයෝ අමාරු වුණා කියලත් කියනවා. එතනින් පස්සේ තමයි අපිට අවශ්‍ය උත්තර ටික එන්නේ. ඉස්සෙල්ලාම කොන්සලේෂන් ප්‍රයිසස්, ඒ කියන්නේ අපි කියන්නේ අර සහන ත්‍යාග තියෙනවා කියලා. ඒවා තියෙනවා fourth and fifth places. 7A ඒකේ තියෙන්නේ old Lego pieces වලින් key holder එකක් හදපු එක. එතන fifth place අපිට දාන්න තියෙන්නේ order එක. Lego pieces, එතන Lego පේනවා අපිට. Lego set එකකින් ගත්ත කොටස්. ඊළඟට fourth place එක තියෙනවා candles, creating candles. ඉටිපන්දම් out of bottle caps. මෙතන අපිට පේනවා බෝතල් වල මූඩි, ඒවෙන් තමයි හදලා තියෙන්නේ candles. Then we have the third place. Created plant pots out of used jam jars. මෙතන තියෙනවා jam bottles වලින් plant pots හදලා. That's third place. And turned a used bicycle wheel into a magnificent wall clock. ඔරලෝසුවක් හදලා තියෙනවා bicycle wheel එකක් පාවිච්චි කරලා. That's the second place. And the remaining one is the first place anyway. මෙතන ඒකෙත් ඊළඟට විස්තරේ දීලා තියෙනවා barrels වලින් drum set එකක් හදපු කට්ටියකට තමයි first place එක ලැබිලා තියෙන්නේ. I hope you have written all these numbers in the correct order. Then we can do activity 7, which is a speaking activity. Imagine that the upcycling competition was held in your school. Imagine කරන්න කියනවා ඔයගොල්ලන්ගේ ඉස්කෝලේ තමයි මේ competition එක තිබුණේ කියලා. Conduct an interview with the leader of a winning team. Interview. සම්මුඛ සාකච්ඡාවක් තියන්නලු ජයග්‍රහණය කරපු කණ්ඩායමේ නායකයාත් එක්ක. ලීඩර් කියන්නේ නායකයා, winning team කියන්නේ ජයග්‍රාහී කණ්ඩායම. Use question words such as what, how, when, who, why, how long කිව්වම කොයිතරම් කාලයක්ද, ඒ වගේ et cetera. Congratulations on winning the, උදාහරණයක් දීලා තියෙනවා, place in the upcycling competition. Your creation was truly amazing. ඔබේ නිර්මාණය නම් ඇත්තටම හරිම පුදුම සහගතයි. How did you get this idea in the first place? මුලින්ම මට කියන්න කොහොමද මේ වගේ අදහසක් ආවේ? So let's take it as an example for the first question and try to build up something about this competition. පුතාලට මෙතන example එකක් දීලා තියෙනවා. මේ විදිහේ යමක් ගොඩනගන්න උත්සාහ කරන්න. Interviewer කියන්නේ සම්මුඛ සාකච්ඡාව මෙහෙයවන කෙනා, ප්‍රශ්න අහන කෙනා. Congratulations on winning the first place in the upcycling competition. Your creation was truly amazing. How did you get this idea in the first place? කොහොමද මේ අදහස ආවේ? Leader. Well, it wasn't a sudden idea. The entire team got together to discuss what we could do. Well කියලා පොඩ්ඩක් හිතලා කල්පනා කරලා එකපාරටම උත්තර දෙන්නේ නැතුව ඒ විදිහ දෙයක් කියලා. It wasn't a sudden idea කියන්නේ ඒක මේ එකපාරට ආපු අදහසක් නෙවෙයි. Entire team කියන්නේ සම්පූර්ණ කණ්ඩායම. Got together කිව්වම එකතු වෙලා. The entire team. මුළු කණ්ඩායමම එකතු වෙලා discuss, to discuss what we could do. සාකච්ඡා කරා මොනවද අපිට කරන්න පුළුවන් කියලා. Interviewer. When did you start work? When? අපි පාවිච්චි කරලා තියෙනවා when කියන question word එක මෙතන. When did you start? පටන් ගත්තේ කවද්ද? We started exactly a month before the competition. Exactly. හරියටම a month before. මාසයකට පෙර, තරඟයට මාසයකට පෙර අපි පටන් ගත්තා. Interviewer. How long did it take to collect the material? How long කියන එකත් අපි දැන් පාවිච්චි කරනවා. කොච්චර කාලයක් ගියාද? How long did it take to collect the material? අවශ්‍ය ද්‍රව්‍ය එකතු කරගන්න කොච්චර කාලයක් ගියාද? Leader: It took more than a week to collect all what we wanted. More than a week. සතියකට වඩා ගියා අපිට අවශ්‍ය දේවල් එකතු කරගන්න. Interviewer: How did you find time to make such beautiful and strong items? How? අපි how කියන question word එකත් පාවිච්චි කරා දැන් ප්‍රශ්න අහන්න ඉන්ටර්විව් එකේ. කොහොමද වෙලාව හොයාගත්තේ? How did you find time to make හදන්න such beautiful and strong items? මෙච්චර ලස්සන ශක්තිමත් දේවල් හදන්න කොහොමද වෙලාව හොයාගත්තේ? Leader: We worked after school and on weekends. Sometimes we worked until late in the night. රෑ වෙනකන් වැඩ කරා සමහර දවස්වල. until රෑ වෙනකන් වැඩ කරා සමහර දවස්වල. Interviewer: Who helped you to achieve this victory? කවුද ඔබට උදව් කරේ මේ ජයග්‍රහණය ළඟා කරගන්න? අපි who කියන එකත් question word එකක් හැටියට පාවිච්චි කරා. Achieve this victory කියන්නේ මේ ජයග්‍රහණය ළඟා කර ගන්න. කියලා පොඩ්ඩක් කල්පනා කරනවා දැන් එහෙම දෙයකට උත්තර දෙනකොට. There are many people who helped us. හුඟක් අය ඉන්නවා අපිට උදව් කරපු. Our teacher motivated us a lot. අපේ ගුරුතුමිය අපිව ගොඩාක් මොටිවේට් කරා, උනන්දු කරා. Our parents helped us find information and material. අපේ දෙමව්පියෝ අපිට උදව් කරා information තොරතුරු, ඒ වගේම මේකට අවශ්‍ය ද්‍රව්‍ය හොයාගන්න. Information and material. Interviewer: Why do you like the idea of upcycling? ඇයි ඔබ upcycling කියන අදහසට කැමති කියලා ඉන්ටර්විවර් අහනවා. Leader: Well, it helps to reduce pollution. When we use waste material to make new things, it saves money too. Above all, it encourages us to be creative. දැන් බලන්න එතන ලීඩර් ටිකක් දිගට කතා කරනවා, මොකද ඒ අහපු ප්‍රශ්නේ හැටියට කෙටි පිළිතුරක් දෙන්න අමාරුයි. හේතු ටික කියනවා ඇයි අප්සයික්ලිං වලට කැමති කියලා. It helps reduce pollution. පරිසර දූෂණය අඩු කරනවා. ඒ වගේම යූස් කරනකොට වේස්ට් මැටීරියල් අපද්‍රව්‍ය පාවිච්චි කරනකොට අලුත් දේවල් හදන්න saves money, සල්ලි ඉතුරු වෙනවා. Above all කියන්නේ හැම දෙයකටම වැඩිය. Above all වඩාත්ම වැදගත් කියලා මම හිතන්නේ මෙන්න මේකයි කියලා කියනවා. It encourages us to be creative. අපිව ධෛර්යමත් කරනවා, උනන්දු කරවනවා නිර්මාණශීලී වෙන්න. මොකද මේ නිර්මාණශීලී බව වැඩි වීම තුළින් අපි මෙහෙම බඩු හැදීම විතරක් නෙමෙයි වෙන්නේ, ඉදිරියේදී තවත් සුවිශේෂී නිර්මාණ කරන්න තරම් හොඳට ඒ හැකියාව දියුණු වෙනවා. Interviewer: What a set of valuable ideas. Thank you for your time. කොච්චර හොඳ වටිනා අදහස් ටිකක්ද. ඔබේ කාලයට ස්තුතියි. It's a pleasure. I hope I was able to give a message to my fellow students. ඒක හරිම සතුටුදායක දෙයක්. මං හිතනවා I was able to. මට පුළුවන් වුණා කියලා මෙසේජ් එකක් දෙන්න මගේ මේ fellow students මාත් එක්ක ඉන්න එක අනිත් ශිෂ්‍යයන්ට. Interviewer: Certainly, ඇත්ත වශයෙන්ම. Many more students will be motivated to do upcycling. හුඟක් ළමයි මීට වඩා දැන් මේ නිසා මොටිවේට් වෙයි, උනන්දු වෙයි අප්සයික්ලිං කරන්න කියලා ඉන්ටර්විව් එක ඉවර වෙනවා. Now we can do activity 8, which is a writing activity. Decide on some objects that you can upcycle into something better or more beautiful. Write a set of instructions to show how to do it. මොකක් හරි ඔබ්ජෙක්ට් එකක් ගැන හිතන්න තියෙනවා පුතාලට අප්සයිකල් කරන්න පුළුවන්. තවත් ලස්සන දේවල් හදන්න පුළුවන් දෙයක්. මොනවා පාවිච්චි කරලාද එහෙම දෙයක් කරන්න පුළුවන්. හැබැයි ඒ දේ හුඟක් හොඳ දෙයක් වෙන්න ඕනේ. ලස්සන දෙයක් වෙන්න ඕනේ. ඉන්ස්ට්‍රක්ෂන්ස් ලියන හැටි කරනවා කියලා අපි මුලදිම කිව්වා නේද? උපදෙස් දෙන්නේ කොහොමද මේ වගේ දෙයක් කරන විදිහ ගැන? How to make a vertical garden. අපි කොහොමද vertical garden එකක් හදන්නේ? ඉඩ අඩු ස්ථානයක, බිම පොළව ප්‍රමාණය ඒරියා එක අඩු තැනක අපි මේ විදියට vertical සිරස් අතට යන ඒවා දැකලා තියෙනවා. ගාඩන්ස් විදියට ලස්සනට තාප්ප දිගේ මේ විදියට එල්ලෙන ඒවා කුඩා ඉඩ කඩ තියෙන තැන්වල කරනවා අපි දැකලා තියෙනවා. ඒ විදිය එකක් හදන ඉන්ස්ට්‍රක්ෂන් එකක් තමයි අපි මේ කරන්නේ. 2 liter plastic bottles. දැන් අවශ්‍ය ද්‍රව්‍ය ලියනවා. Empty, clean, හිස්, පිරිසිදු, scissors අවශ්‍ය වෙනවා කතුරු. ඒ වගේම clothes line rope, twine or wire මොකක් හරි රෙදි වැල් වලට යොදා ගන්න ලණුවක් හරි වෙනත් twine හරි යම්කිසි ලණුවක් හෝ වයර් එකක්. වොෂර්ස්, රබර් වොෂර්ස් අවශ්‍ය වෙනවා හදනකොට. පස් අවශ්‍ය වෙනවා අනිවාර්යයෙන්ම සොයිල්, සීඩ්ලින්ග්ස් ප්ලාන්ට් කරන්න අවශ්‍ය දේවලුත් එකතු කරගෙන තමයි පටන් ගන්නෙ. බලන්න ඉන්ස්ට්‍රක්ෂන්ස් ලියනකොට අපිට අවශ්‍ය වෙනවා verbs. කරන දේ කියන්න ක්‍රියාපද අවශ්‍ය වෙනවා. ඒ වගේම අපි බලමු මෙතනින්. අපි මේ විදියට කුකින් ඉන්ස්ට්‍රක්ෂන්ස් දෙනවා පුතාලා අහලා ඇති අපි යම් අවස්ථාවල කරලා තියෙනවා යමක් හදනකොට උයනකොට මොන මොන ස්ටෙප්ස් වලින්ද මොන මොන දේවල්ද කරන්න ඕනේ කියලා අපි කරලා තියෙනවා. ඒ වගේ මෙතන තියෙනවා make two holes at the bottom of the cylinder and two at the top of the bottle to secure the bottles. Make හදන්න කියලා තියෙනවා. සිදුරු හදලා මේ විදිහට පැහැදිලි කරලා තියෙනවා මේ පින්තූරේ ඩයග්‍රෑම් එකේ සිදුරු හදන්න කියලා තියෙනවා බොටම් එකේ පතුලේ. ඒ වගේම මේ අපිට පේනවනේ අරන් තියෙන්නේ බීම බෝතල්. ඒවා වල මොනවද කරන්න ඕනේ මේ සිදුරු හදන්න ඕනේ කියන එක දීලා තියෙනවා. උඩිනුයි යටිනුයි টොප් බොටම් දෙකේම. In addition to the holes to pass the rope, make a small hole in the bottom of the bottle for the used water to drain. තවත් හෝල් එකක් හදන්න කියලා තියෙනවා බොටම් එකේ used water. පාවිච්චි වුණ වතුර drain වෙන්න. After that, thread the string through a hole and pull it out through the other. Thread the string through a hole. එක සිදුරකින් කොහොමද නූලක් ගෙනහිල්ලා ඒක අනිත් තැනින් ඇදලා ගන්නෙ? Through the other. Tie a large knot in the rope. ලොකු ගැටයක් ගහන්න කියලා තියෙනවා rope එකේ. Put soil and plant the seeds. පස් දාලා ඒ වගේම plant කරන්න කියලා තියෙනවා seeds ටික. Stretch and attach the rope to the wall. හොඳට ඇදලා wall එකට attach කරන්න, සම්බන්ධ කරන්න, සවි කරන්න කියලා තියෙනවා rope එක. අපි instructions ලියනකොට මේ වගේ කරන්න, මෙන්න මේ දේ කරන්න කියන එක ඒ verb එකේ base form එකෙන් තමයි අනිවාර්යයෙන්ම අපි ඒක ලියන්න ඕනේ. වෙන forms වලින් ලියන්නේ නැහැ. Instructions මේ විදිහට ලියලා පුතාලා පුරුදු වෙන්න. හුඟක් ලස්සන දෙයක් හදන විදිහ waste material පාවිච්චි කරලා, ඉවත ලන ද්‍රව්‍ය පාවිච්චි කරලා, එහෙම නැත්නම් old things, පැරණි ද්‍රව්‍ය පාවිච්චි කරලා. Now we have come to the end of this unit. Let's see whether we remember what we learned. අපි හුඟක් දේවල් ඉගෙන ගත්තා. විශේෂයෙන්ම අපි අද ඉගෙන ගත්තේ මොකක්ද? Relative pronouns, Relative pronouns වලින් පටන් ගන්නවා relative clauses, ඒක කොටස් දෙකකට බෙදුනා defining relative clauses and non-defining relative clauses කියලා. එතනදිම අපි ඉගෙන ගත්තා when to use commas කියන එක. ඒවට අමතරව අපි listening, reading, Writing activities කරා. Writing activities වලින් විශේෂයෙන්ම question words පාවිච්චි කරලා ප්‍රශ්න හදන්නේ කොහොමද ඉන්ටර්විව් එකක් කන්ඩක්ට් කරනකොට. Making questions. ඒ වගේම අපි writing instructions කියන එකත් කරා. උපදෙස් දෙන්නේ කොහොමද? මේවා තමයි අපි කරපු writing activities. We also did reading and listening activities. Did you enjoy all those activities? I hope you did. And I hope you learned everything we discussed today, the new things we learned and the things we revised from previous lessons.